Tere tulnud! Ja suve lõpetamiseks on kenasti meil ka liikmetähenduslik kontserdi pealkiri. A nagu aabits ja N nagu muusika. Kõlab hästi. Küllap me seda kuuleme nüüd. Olge hea! Aktiivsed oleksid, et esimene kasti teiega teile koguduse liikme poolt vitamiine õunade näol. Olge hoitud ja õnnistatud ilusat suve lõppu teile ja ka kooliaasta on algamas, nii et ka edu ja jõudu selleks. Ja muidugi jälle nägemisel, olete alati siia tere tulnud. Kõike hääd teile! Kirikus ära ja siis saab koju tagasi.